Pamiarsa, wewidangan Danu Buyan sampun munggah ring program penataan prioritas nasional. Sangkaning punika Pemkab Buleleng nganegang ajebos sajeroning alih fungsi lahan pertanian sane wenten ring wewidangan Danu Buyan. Indik pangrencana penataan Danu Buyan pacang kakawitin ring warsa 2021 sane jagi rauh. Makudang-kudang sarana pacang kawangun salantang wewidangan Danu Buyan. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana nlatarang, paiketanipun sampun ngicen pawarah majeng para petani irika mangda nenten ngamargiang alih fungsi lahan. Parindikan puniki kamargiang sangkaning rauh mangkin kantun kawentuk master plan penataan kawasan Danu Buyan. Pinaka tetujon ngaryanin master plan luire antuk nyelehin malih ring kawentenan wewidangan Danu Buyan sane pacang kabecikang. Pangandegan alih fungsi lahan inucap mamargi nyantos master plan puput kakaryanin. Duaning sane mungguh ring master plan punika pacang sida kauningin indik wewidangan sane kaanggen antuk paumahan miwah pendukung penataan kawasan Danu Buyan taler ring kawentenan barrier danu antuk nganggen lahan duen krama. Ngeroi, apa namanya, menjadikan hak tanggungan silakan. Tapi untuk dibangun tidak ada aspek untuk merubah kawasan pertanian jadi perumahan sementara. Saya membuat dulu detailnya kawasan Buyan, karena ini kawasan khusus ya. Buat detailnya, setelah selesai detailnya baru saya akan ajukan ke masyarakat sosialisasi. Nanti mana daerah yang boleh dibangun, mana yang jadi kawasan pertanian, mana yang barrier untuk danau itu. Lagi tender sekarang desainnya di PU. Di PU ya. Oh. Nanti 20 sampai 25% tanahnya diambil untuk fasilitas umum. Itu untuk barrier, untuk jalan. Nanti orang bisa bersepeda ke dalam, beli strawberry, beli sayur gitu. Jadi orang bisa masuk ke dalam dan kita nunggu juga berkah nanti shortcut 78 ini kan ada tanah lagi, nguruk biar rata semua. Sasampun master plan penataan danu kapuputang, Bupati Pas pacang gelis ngwedarang majeng para petani irika, mangda para sane madue tanah sida uning indik progres penataan Danu Buyan. Komang Yuda, Bali.